T'esei ta nos preokupashon pa motibu ku nos a puntra tambe den e karta si a registrá mesun kos ku tabata registrá kuantu hende a tèst, kuantu ta positivo, kuantu ta negativo, dikon no a registrá e side effectsnan di e vakuna. Mi mes tabata hasi esei, dor di esei mi tin tur e informashon ki. Anto na momento ku e personanan fayesé, di mes dor ku bo ta bezig ku nan pa reportá na Hulanda, Lareb, e laboratorium konserní pa esaki, anto outomátikamente dor esei no sa. Dus ora ku na momento ku e kosnan bira aun mas pió, ya no a keda nada otro na manda despues reportá ku e persona a fayesé. Anto na momento ku esaki sosodé ta hasi un investigashon pa por sa sigur ku ta dor di bakuna, ta e bakuna kousa malesa, ta e bakuna kousa morto. Kon ta splika esaki ante e famianan i awor na komunidat? Pasobra a start awor aki ku un ròndu atrobe pa pasa e bakuna. Eksaktamente. Wak, promé ku bo registrá pa reportá side effects di e vakuna, ya kaba einana nan ta hasi un seri di pregunta pa konfirmá ku en bèrdat bo tin side effects di e vakuna. Dus ta solamente si resultá ku en bèrdat e side effectsnan ku bo ta sintiendo ta di e vakuna, pues por ehèmpel bo tin ku registrá ku bo karchi, ku bo kode ku ta registrá despues kiko bo tabata sinti promé, kosnan ku bo tabata sinti despues di ku bo a vakuná. Bo sa no ta asina asina bo ta registrá. Anto ta pas ora ku ta pruebá ku en bèrdat bo tin side effects di vakuna, e kos aki ta total, mi no ta kòrda nunka e montante, e kantidat, pero si no ta 2000 abogado ku 1000 dòkter, ta 2000 dòkter ku 1000 abogado. Ta nan ta tras di e parti di registrashon. Pues ta pas numa ora ku ta pruebá ku e side effectsnan ku bo ta sinti ta en bèrdat di e vakuna di covid 19, ta e ora ei numa ta tuma bo report, bo bo reporte, rapòrt, in behandeling, manera nan ta bisa. Anto nos na Bonaire aki te ku yanüari 10 nos tabata tin 250 persona registrá komo legalmente tabata tin problema en bèrdat di e vakuna di covid 19, di kual riba 10 di yanüari e di 63 a fayesé.